croeso nôl. Gobeithio bod chi gyd yn mwynhau eich gwyliau haf. Heddiw, rydw i'n mynd i ddangos i chi sut allwch chi lwyddo gwneud colur gwrach ar gyfer y llwyfan. Felly, yr eitemau fydda i'n defnyddio heddi yw, fydda i'n defnyddio paent gwyneb gwyrdd a du, lliw llyged gwyrdd, so gwahanol liwiau o wyrdd. Byddai hefyd yn defnyddio powdr gwyneb, mynd lliw du, lipstick. Mi fyddai hefyd yn defnyddio cwyr arbennig FX. Felly, nawn ni ddechrau. Wy'n mynd i ddechrau gyda'r eiliau, oherwydd bod eiliau'r wrach yn eistedd yn uwch na rhai naturiol fi, be dwi angen wneud yw gorchuddio eiliau naturiol fi. Does dim rhaid i chi wneud y cam yma, allwch chi ddilyn eich eiliau naturiol. Felly, gyda'r cwyr, be dwi angen wneud yw dwi'n mynd i codi tamaid bach o fe, fel chi'n gallu gweld. Dwi'n mynd i gymryd spatula bach, a dwi'n mynd i just codi tamaid bach o'r pot fel hyn. Dwi'n mynd i gwneud e'n meddal, dwi'n mynd i chwarae tamaid bach rhwng dymysedd i gwneud e'n meddal. A wedyn be dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i cymryd unwaith i fe meddalu, dwi'n mynd i cymryd e a just rhoi e, falle bod gormod o fi fan hyn. Dwi'n mynd i rhoi e ar yn eiliau i flen, yn gros fel la. A wedyn be chi moyn eich, chi moyn gwthio fe am lan. Felly dwi'n mynd i cymryd beth sydd yn weddill, a beth allwch chi wneud yw cymryd brwsh ar gyfer eiliau a gwthio eich eiliau i fyny. Dyna ni, felly chi'n mynd i edrych yn rhyfedd iawn. Ar ôl i fesychu, wy'n mynd i fynd â powdr gwyneb ato. Felly nawr bod rhain wedi gwneud, wi yn mynd i peintio'n wyneb i yn wyrdd. Felly dyna ni yr rhan gyntaf wedi wneud. Nesaf, be dwi'n mynd i wneud yw creu siap i'n wyneb i. Felly wy'n mynd i cymryd y du, a be dwi'n mynd i wneud yw wy'n mynd i gwneud llinell o amgylch tu allan i'n wyneb i, a hefyd wy'n mynd i dod ag e mewn y mwy ar y gwylod fan hyn, a rownd, a wedyn lawr y gyn. So mae fe'n gwneud y gyn edrych yn hyrach. A wedyn wy'n mynd i rhoi du rownd y gwddw. Nesaf, wy'n mynd i gymryd lliw llyged gwyrdd tywyll a i ddefnyddio ar gyfer creu siap i'n wyneb i. Felly wy'n mynd i tywyllu rownd fan hyn a hefyd creu siap i'n rhwyn i. Dwi nawr yn mynd i ychwanegu eiliau. Dwi'n mynd i gymryd nhw'n uwch na'n eiliau naturiol i. Mae fe fyny i chi pa uchder chi moyn, pa siap i chi moyn. Eto, does dim hyd yn oed rhaid i chi wneud y cam nes i guddio'n eiliau naturiol i. Allwch chi fynd ati i ddefnyddio'ch eiliau naturiol ar gyfer y golwg yma. Dwi ddim yn ei gwaniaeth. eiliau wedi cael ei wneud, chi'n gallu gweld bod siap eitha gas arno nhw. Wy'n mynd i ychwanegu cysgod tywyll fan hyn.
Just i wneud y edrych fel bod y croen yn crychu tyma bach. Wy'n mynd i ddefnyddio'r un techneg a wnes i ddefnyddio ar gyfer colur gwyneb hen berson, le ni'n defnyddio lliw tywyll ar y gwylod a lliw golau ar y top i gwneud y edrych fel bod y croen yn crycho. Mynd i ychwanegu lliw golau i'n rhwyni ar y darnau dwi eisiau i sefyll allan. Felly fel chi'n gallu gweld, fi wedi mynd ar lliw llyged mewn. Fi wedi defnyddio gwahanol liwiau o gwyrdd, dechrau gyda gwyrdd golau ar y tu fewn y llygad a wedyn mynd gyda gwyrdd tywyllach ar tu allan, ac yna fi wedi gwneud rhyw fath o flic wedyn gyda lliw llyged D, lliw powdwr fi wedi ddefnyddio, ond os nag oes gyda chi powdwr llyged D, wedyn allwch chi ddefnyddio pensil llyged D, a hefyd wi wedi dod â flic bach D mewn tu fewn i'r llygad fyna hefyd. Nesa, wi'n mynd i rhoi'r mascara ymlaen. Hefyd wedi ychwanegu bach o lliw llyged gwyrdd golau o dan y llygad hefyd, jyst i cael y llyged i ddod allan tyma bach gan bod yr D wedi trymhau tymad o'r llyged. Nawr wi'n mynd i ychwanegu dyfaden, wart. Wi'n mynd i rhoi un ar y gen a wi'n credu wi'n mynd i rhoi un ar y boch falle, neu ochr y trwyn ar ben y gwefus, gawn ni weld. Felly ar gyfer hwn, wi'n mynd i ddefnyddio paent gwyneb D. Yn olaf, wi'n mynd i wneud fy ngwefusau. Wi'n mynd i ddechrau gyda mynd lliw D. I ychwanegu bach o liw, wi wedi rhoi bach o wyrdd ar y gwefusau ar ben y mynd lliw D. Ac yn ola, wi yn mynd i rhoi wig D arno. Allwch chi wneud yr un peth, allwch chi gwisgo wig D neu het, beth bynnag chi moyn, ond wi yn mynd i gwisgo wig. A dyna ni, y golwg orffenedig. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau y tutorial yma, ac fe welai chi'n fuan. Hwyl!